Sebelum nonton video klip, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalakan. Wow, enak. Wow, enak. Wow, enak. Wow, enak. Wow, enak.